No na, peb tuaj mus laij na. Deb kawg kiag puag pem roob pem no, sab nraud. No peb tab tom deem tham tuaj mus. Caum peb qab mus saib seb peb mus zaum no seb tau li cas na. Coj aub tuaj mus caum tsiaj thiab tab sis aub khiav rov qab, mus tua nas xwb na. Soj qab saib seb peb mus zaum no tua nas li cas na. Tib co tub kawm na, tub kawm xwb, tsis paub, tseem tsis tau txawj tua phom saib seb zoo li cas na. Yog peb tuaj nram qhov tso tsheb tuaj yog tau 1 xuab moos, peb nce qhov no pem thaj tsam 1 xuab moos thiab. Ntawm thaj qub teb ntawd txoj kev pem qhov qis ntawd pem. Peb pais pem roob no na. Roob no siab siab saum no kiag no na. No tseem yog peb tej kev tuaj mus ua liaj ua teb xwb na, ua tej teb sab plaws na. Tso kiag teb tseg ces toj hav zoov loj xwb na. Peb tuaj mus yog rau leej na. Puag ta nqis hav, tsam no nce toj lub roob puag ta kuv thaij thaij na, lub roob dub dub loj na. Saib, tuaj tsis taus li, nce toj heev na. Yog thej li cov kev yaa los thej thaj tsam 40 50 percent na. Ua tsis yooj yim kiag txoj kev tuaj mus laij na, yog tsis nyiam tiag tiag. Puas sab thiab os? Noj tshais no, peb tuaj laij peb noj tshais. Saib, muaj kem thiab muaj nas ci thiab. Tua tsis nas li, tuaj nyob tsev twm. Ib pliag peb rov qab mus tua seb puas laib nas na. Sawv daws tab tom noj tshais no na. Nas xwb yom. Nas txheeb thiab twm xwb na. Cov no yuav luaj. Na, peb tab tom ua su no na, ho no tuaj pw qhov tshiab na, noj nqaij nas thiab ua nqaij noog na. Lub neej nyob es tsis dab tsi, tsis au lub hau li tsis tuav, tsis au lub hau, tso tsis laib lub hau. Lub neej tuaj nyob es hav zoov ces txom nyem no na. Koj tsis keej tig. Tuaj kiag txog kiag tam sim no ces peb tuaj txog ntawm no na, peb tuaj so rau qhov ntawm no na, tseem tab tom yuav ua tsev xwb. Ua su no tas mam li ua tsev na. Pais zov nas lawm xwb ces tsis tau los ua tsev na. Tau ua tsev tau ua hmo. Peb hmo no peb tuaj tua lawm npaum no na. Peb tuaj peb leej na, peb tuaj plaub tsib leej. Na, tam no tab tom los hmo no, tab tom los hmo nas tseem zoo na. Saib tua tsis yooj yim kiag, nas tau ces tawg tas li. Tham mas neeg twg keej tiag tiag tham tua laib tus luaj no na. Keej tiag tiag tus no, tua laib tus no ces tua ncaj thib ib. Tiv tam pais seb ib pliag seb li cas na. Rau siab, rau siab ua hmo noj. Ub, hmo no yog nkawd tias ntuj tsis los nag ces peb tsis ua tsev no na. Peb ces puas nplooj pw na. Tham xab mais, txhob txwm pem mas noj noj, seb ib pliag kuv pais txhob txwm thoov laj. Ces yog li poob tiag. Ces koj tsis zov. Tuaj tuaj mis. Yog phais mas ua. Saib na, me nyuam Hmoob Xeev Khuam ua nqaij nas seb zoo li cas na, pab phej siab na. Saib na. Nej tsis muaj txuj lom, tsis muaj txuj lom ne. Li cas lawm? Laib tsawg tus? Ob plaub rau xya yim, laib yim tus rau tus me me ais no na. Txhob, hais tias laib ib tug noog sab tom no thiab. Xiam rau qhov tias kuv tua poob nrhiav tsis laib ib tug na. Hmo no laib tua peb phom na. Laib tua peb phom ces ho nrhiav tsis pom ib tug. Tsis tuam koj tua laib tsawg tus, koj tua laib plaub tug lawm. Kuv hnov koj tua heev kawg los yog lawv tua los yog kuv tua sab tid tuaj thiab los? Puas tas leej twg xa teg tas nas tseem tshe, teg tas nas tseem tshe. Cov no tseem nas tas na, tab tom coj pais phais na. Muab daim nplooj dua ib ce kaum koj coj los txiav kiag. Tshuav kuv rab ne. Pais kuv coj nej pais saib. Hais nyuam mos los? Saib seb peb tus dej loj li cas, tuaj pw hav zoov mas haib tiag tiag tej dej. No na, kuv tuaj zov yawg tseev nas na. Laib nas txheeb laib nas ncuav tib si, xiam rau qhov zoo li tsis laib hooj twm na, tsis laib cov nas liab na. Saib na, Meskas tua zoo li tus me nyuam nas xwb. Tej tug kuj tua tau zoo nkauj, tej tug ces ntsoog tshab tas li, ntsoog puas tas li. Tus nas khib dwb ntawm koj kuv tua ob teg, ib teg teg plab ib teg teg taub hau thiaj tu tas koj na. Koj nqa pais ua nram tus cev dej nram no. Na, peb qhov chaw ua zaub mov no ces lub pas dej no xwb. Ob plaub rau, tshuav ib tug. Rau tus ne. Rau tus, xya tus, tus miv miv ntawd tus me me. Es twb yog mas es kuv tias xya tus rau tus miv miv, tshuav ib tug neb nqa ib pem chaw tuaj. Kuv niam twb ntse. No peb tus cev dej ces los me aiv tiag tiag. Peb tuaj tsawg lwm los yeej laib thob pas xwb os. Lawv tuam ciav thaum ntuj no ces lawv tuam ciav loj loj tag kev. Poob ib tug qhov twg os? Pom pom. Nqa tsis pem chaw tuaj yog. Nas ciav muaj si nas ciav rog tshaj. Phais nas na. Tsis muaj tus thaij ces tsis pom thaum yus tua li lauj, pom thaum los tseev xwb lauj. Neb ub, kuv mam nqa lub tais tuaj. Yog pas nqa tais tuaj hais thiaj tsis nto yog. Ua cas? Ub, cov tub hluas no pawg xuv mas haib tiag tiag, siv zog tiag tiag, tsis hlub lawv tej ntxhais. Twb kom yus muab diav los, koj siv zog npaum cas koj rau tob heev. Ntaus tsuag tsuag, dab tsi nqa lauj kaub coj mus rau ob yawg ua ntawd xwb. Ces koj tsis au daim ntev ntev tso tav toj. Yam yooj yim tsis ua li os. Peb nqa ib lub lauj kaub hnub ces ua mov, rov qab theej. Saib peb ua lawv tsev, peb ua tsev thaj xab mais tiag mus no, coj tub kawm tuaj pw, pw nplooj tsawb no. Tam no phais tas ces tab tom los tseem nqaij na. Tsis muaj los cam li. Tsob txhoov me me. Ua hauj lwm no mas pes ntug pab da li ntawd lawm. Pom liab, caum liab mas liab muab cov no noj pov av mas puv tsev puv tsev. Koj hais puas tas? Noj cov zoo tsis pov rau mis. Txhoov me me, txhoov me dhau tsis zoo npo noj. Txhoov loj, txhoov loj. Tab tom rau tau yuav ua nqaij nas noj hmo ne, 8 moos ne. Saib na, ces tshuav ua plaub tug, tshuav plaub tug na. Tub los xyov puas tau tso qhov twg lawm. Muab hlais kua txob thiab cov ntawd pov rau. Muab xais lub. Ua ke noj hmo na, ke nas. Koj tias no no pw laj pw kaj ntug lauj. Pw ntxov tag kis 5 moos twb sawv. Tag kis kuv mus zov nas qhov twg, mus zov qhov qub ntawd. Tag kis nej tsis mus ces kuv mam lam mus zov koog tid. Kuv dua ntshe koog twg? Tim qhov neb zov, ntawd muaj tus twm os, ntawd muaj tus nas twm os. Twm kuv muab tua txhais twb phom twb tsis txhais twb khiav. Thaum npawg Xais los kuv twb los pom kuv twb zaum ntawd ces npawg Xais, kom wb pais tid pais tid kuv twb los wb twb pais tid ces. Yog kuv ib leeg cas kuv laib tua luaj yam. Kuv xa ob phom tsis raug ces khiav rau cav ntawd nram yav cav nej cav qhuav. Es tsob ntoo no nws khiav rau ntawd nrad tuaj. No, hmo no peb tab tom noj hmo na. Noj hmo, pawg mov loj mus no seb peb noj puas tas. Nqaij nas nyob tom no na, noj ke nqaij nas na. Mus ib hnub no mas saib. Noj hmo, cas peb li nqaij nas ntau cuag koj rau qhov tsawg luaj rau peb no. Noj tas na. Saib vau, saib qhov khov. Ntsis sab tes. Qab kua tiag. Nqaij nas liam. Puas qab li nas ncuav npawg Suav? Hmo no mus yos mus kab hmo ntuj, lawv yawg no thiab lawv yawg kaum qaib no no, yawg kaum qaib thiab yawg nam ntsooj, muaj ib tug me nyuam plab zais rho, yuav luag npeeg yuav. Xyuas mus nqaij nqaij, koj puab tso hnub kuv coj mus tsaws zoo, nej twb yuav npias tuaj. Koj taub hau tua ntsoog tas. Ub, thaj tsam 10 lus na, loj mus nkaus plab hlaub. Thaj tsam yog 3 mev los yog 2 mev tawm na. Mob ceg mob ceg cas nquag tau ib hmo thaum 2 moos ti nkaus tas no. Ntev mus nkaus no yog sab ncaj, khoj pem koj mam khoj na, koj xav pom qhov ncaj ncaj na. Ub, thaj tsam 3 mev li ho qhov no puag pem. Loj tiag tiag na. Ub, ntawd. Tag kis no pais kab los ces lawv yog kom qaib no thiab, lawv ib tug nas thiab lawv ib tug nab pem xwb, tsis lawv tsiaj li na. Tab tom rau taws yuav ua tshais noj na. Ib pliag los tag nrho muab tus nab xyab rau peb sawv daws tuav thaij haib yom. Nab pawg no na, tseem nab na, los tseem tus nab na. Thaj tsam 3 mev. Txiav ib dos, ib xib xwb pob. Ob tug kwv tij no tawv tas tas li na, tsis rhiab tsis ntshai li. Kuv mas tsis nyoo lub twg, kuv nyoo tus tua na. Tus tua ces yog yawg no ntag. Tawv tas tas li. Ib tug npau tsib cheej twb tsis npaum na no. Muaj qhov ev. Luaj cas hais, nws yam kauv tab sis mas nws pheej tsis muaj qhov qaig zog ntej loj ntawd, nws tawm suab yog qab ntawd. Nws quaj nrov heev. Nws quaj muaj ob lub suab yom. Thaij kom ze ze, deb tsis pom li. Loj tas tas li. Tag no tau kwv tw me zog lawm. Tau taub hau tag nrad loj, 3 mev na tus nab no hais cuag dag. Tab tom txoov nab na, txoov nab thiab txoov ua tshais noj na, tag kis no peb yuav yos los txog mas los ua mov. No tuaj phais tus nab plhov plhov, nqos lawv ib tug nas hauv no. Muab tus nas thau tawm ntawd. Nab niag plab tsis muaj hnyuv yom. Txog plaws. tho kom muab xais tho. Ub, muab no tag nqaij nqaij yom. Na, ok na, kev tus dab tsi kaum qaib na. Los peb tab tom qha peb tus nab, tus nqaij nab ib pliag mas, ib pliag peb mam li thaij nej saib na. Muaj peb tug nas hauv no thiab na. Yog kev tag kis no sawv ntxov na. Na muaj ib tug me nyuam na. Ib pliag cov nqaij qhuav zog kuv mam li yaws cov nqaij no nej saib na. Cov no yog cov peb cov nqaij nab na. Tseem rov qab plhov nas na, ob tug nas, ob tug nas ntxiv. Cov nas, cov nas sib tw. Saib nqaij nab, tus kaum qaib peb noj no na, tus no tseem tseev ib tug nas no na. Tuaj pw txom nyem tshaj plaws, saib peb lub chaw mas pw mas qos hnub qub nrig. Peb tus nqaij nab tam no peb qha yuav quav, ib pliag sawv tag no peb pais tsev na. Npaj yuav ua su na. Tam no ces sab dhau ces tib pab pw pw xwb.